Malaysiattú de Bangladec refugee kemottu manúic hodún lizaibólla buli Bormar government zasé razi óiye dé, yíanor babute maincé zasé beca beci suala sali ókkol goré. Aññí zasé yíanoré zasé cóñçor mazé kibáfe lizaibó dé, añáráre ki right diyóre lizaibó dé, yíanor babute zasé maincóre buzái dibólla buli e video bana zar. Aijja tarík óilde 31 tarík Julai 2026, din óilde cukkubar. Aijjar video utarolla zoruri, zitarattú niki yíanor babute beci confuse óiyoré boi táikko, yíani nobuzór, itarálla buli e video beca beci zoruri. Toi Bormar sorkar de Malaysia sorkar miliyóre Malaysiattú 5000, Bangladec refugee kemottu zasé 3 lak 65 65 manúic lizaibólla buli agree óiye. Lizaibó buli hoiyé dé no, Bormar sorkar zasé razi óiye dé lizaibólla buli agree óiye dé. Ibá zasé lizaibó dé hoóñtte tarík ó dóri no dé, ar hon thaimor mazé lizaibó dé. Ennán zasé, ítara zasé, honó Bormar media ókkolor mazé, Malaysiar media ókkolor mazé, Bangladecor media ókkolor mazé, aijjó zasé hon taríkka lizaibó dé, añáráre ki diyóre lizaibó dé, añárar hók ki, añárar right ki diyóre lizaibó dé, ennán zasé, hítara zasé buzái di nuái. Híanolla buli beca beci manúic ókkol zasé beca beci confusion or mazé fori giyói. Malaysiar zibá Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibár loi zasé Bormar sorkar loi zasé beca beci mocuwara ókkol soler. E Malaysiattú 5000 manúic, Bangladec refugee kemottu 3 lak manúic lizaibó hoiyé dé, yíanor babute zasé ar añáráre ki right diyóre lizaibó dé, añárar hók ki, añáráre kibáfe lizaibó dé. E yíanor babute zasé maincé beca beci sual ókkol gorér. Aró zasé maincór dilor mazé ennán confuse ói giyói dé, ki buli hoilé Bormar mazé zasé ehón ongoing larái soler. Arkan asé, Arkanor mazé zasé beca beci Mog bagi ókkol loiyóre beca beci zasé larái ókkol soler dé. E thaimor mazé e Rohingya iínoré kibáfe lizaibó dé, hon zagar mazé settle goríbo dé, ennánor babute zasé maincé suala sali gorér. Híanor juab óilde baiththár mazé aijjó zasé hítara zasé lizaibó buli hoiyóre agree óiye dé, mani razi óiye dé, hoóñtte lizaibó dé, añáráre ki diyóre lizaibó dé, ennán zasé hoói nuái. Hoói aiyér dóile aññí onoráre forom update zanai dim. Ar edda utu zaiyóre Malaysiar mazé zibá niki meherum asé, yáni Zafar Ahmad Abdul Goni, ibáye zasé Malaysiar sorkaror ekkoda aroz goijjé dé, ki buli hoilé, onorá zibá Malaysiattú 5000 zibá manúic lizaibólla buli hoór, ibá zasé wafes nodilé bála óibo. Kiyólla buli hoilé, híbar torfóttu hás gorí añára Rohingya zatir torfóttu ekkán sual uçí aiccé. E añáráre zasé 5000, zibá niki Malaysiattú 5000, Bangladec refugee kemottu 3 lak manúic iínoré lizaibó gorí. Ehón zasé Myanmar mazé beca beci zaga ókkolor mazé larái ókkol soler, hás gorí ziyán añárar Arkan asé, Arkanor mazé beca beci maramari ókkol soler. Eçé zasé añárar life or zasé safety nái, yáni añárar zasé zibonor ekkoda honó ekkoda zasé bóbiccát nái. Eçé zasé añáráre tefedhóngan bála nóoibo. Onoráttu zodi tefedhá foredde óile añáráre zasé Bormar mazé, añáráre zasé honó ekkoda training sára, añáráre zasé Bormar yáni fousor hamor mazé luwa foribó, yáni militarir hamor mazé, yáni ze honó sorkaror hamor mazé añáráre forom for loi fara foribó. Héngorí zasé ennán Malaysiar sorkaroré zasé aroz goijjé zibá Zafar Ahmad Abdul Goni zibá asé ibáye. Aró hoiyé dé Malaysiattú, Malaysiar governmentottú aró discuss gorón sa, yáni mocuwara gorón sa, zibá United Nation High Commissioner, zibá niki for Refugee, UNHCR asé, UNHCR loi zasé mocuwara gorón sa, añára Rohingyare zasé kibáfe defedháibo dé, añárar hók ki, añárar right ki, yíanor babute zasé beca beci suala sali ókkol goríyoré, lamba goríyoré zasé statement ekkoda likké Zafar Ahmad Abdul Goni. Muúntu ki ki óibo dé, iínor babute update oré zainte mone hoó dóile Rohingya News Agency page ibáre zasé follow gorí rakíba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tuáñrar bái Muhammod Iliyas Thailendottún hás goríyoré zedún fura Arkani Musulum koum ókkol, Rohingya koum ókkol zedún decór bútore lóti loiyóre ba ei refugee kemot baáre lóti loiyóre zedún de asé añára Rohingya bái boinain murubbi ókkol lóti loiyóre beggúnoré de asé ekkán tinnán hotá loiyóre házir óiyi. Toi hotá óilde onorá meérbani goríyoré añáráttu báfa foribó, báfa ain añáráttu buzá foribó. Kiyólla hoilé Óile de asé añárar uore mosiyot iín barbar barbar ói kiyólla aiyér, añára iín touka no buzír. Iín ki añárar uore mosiyot iín ói aiyér náki Allar torfóttu aiyér? Te ótolla hás goríyoré seton ói zaibólla bóliyore e hotágin hoóibolla bóli onorár muúntu házir óiyi. Te yían hoóite mone hoór onorár muúntu házir óiyi de e hotágin loi. Toi acá gorí de asé onorá meérbani gorí Allar waste Arkanor zobinor uzu kéyal goró, bicí hom manúic Arkanor zobinor mazé hamor uore, diyanor uore, male doulot loiyóre házir asé de nizor raitolla bóliyore ida asé, becbák manúic de asé, iín fikiró nogoré, nóbabe, te ótolla ekkán ekkán ya hás gorí oinno oinno dec ókkolor mazé Malaysiat hás gorí Malaysiat zudi hoitó mone hoó de óile manúic ókkol góttu neelai der. Mane bái, eén? Te iín ekkán ekkán añáráre de asé, iín añáráre seton ói zaibólla Allarettún ekkán ekkán hár thaimor mazé ekkán ekkán de asé añáráre icára gorér. Te añára zudi Arkanor zobinor mazé zudi zai ei cámil Arkanot beggún zudi baár decór mazé asé de, ei maiyafuain, morotfuain, hás gorí bái boinain beggún nizor femili loi udda zudi lagi nozor gorí óile Arkanor uzu kéyal nodór de óile, Arkanor uzu nobáfor de óile, ar honódinolla bóliyore iyóre cánti nofaibá, iín cánti loibolla zudi dilor mazé kéyal gorór de ótolla bóli Allaye de asé, yían kéyal yían háram kéyal de ótolla bóli, bóli añár dec noó de ótolla bóli, añár zobin noó de ótolla bóli, yíanoré onoráre Allar torfóttu yad gorái didde, koume yad gorái didde onorár, onor de asé hane iri hoó de, ei onorá iín amólo nogorór, hane fúni diyó de asé, hanza mari tákiyore de asé, bessát fúniyore, sólor dhoilla han disiyore, iyóre iín amól iín lori zagói. Bessát koume hoóre ótolla, ibá fura duniyair uggúa de asé, fura Ruáingalla bóli uggúa sóbok. Yían hoóite mone hoór, yar ageyó Saudi Arobor mazé yó de mamala iín ókkol ói aiccé. Toi ya Malaysiar mazé noiya gorí ódde, iín bosór bosór endilla endilla thaim ókkol iín endilla aiyé de kiyólla hoilé, añára Arkanor zobinor ei de asé, añárar bafor dinna dec bóli buzír, añára ze decót así, ze decót zair, oinno oinno dec ókkolor mazé, Yurop kantrir mazé zaibolla, yían bafor dec bóliyore buzá zadduwa, yíanor ekkán de asé, entán yíanor ekkán seton, yíanor ekkán giya. Te ótolla onoráttu bicí yían de asé, e tinnán pointor uore hotá hoó giyé de hoiyé de iín. Te e video loiyóre hotá hoó no za, bicí hotá hoói, e video tinnán sairgúa video lama foré de endilla mamala. Toi ibá 5 minit goijjúm. Te onoráttu seton ói zon goi sai Arkanor zobinor mazé ekkettá ói ze ziyán loiyóre de asé cámil ói fare, yían loiyóre nizor rait tánolla bóli añáráttu dec lagedde noó. Becbák de asé aijjó decór hotá hoó, decór nizor rait, nizor rait ailé na dec aibó de. Toi nizor rait eçé de asé bout activist wala ókkol, bout ham goróinna ókkol, gollot hotá bicí neri zagói. Agói ói de asé bout gollot hotá, iínottú añáráttu basón sa. Dec noó, dec luwa foredde noó. Decór de asé añáráttun rait, nizor de asé nationality ziyán asé, yían lagedde. Fottí zone ek nozoriya, ek nozoriya loiyóre hotá hoó na bobbaye. Aijjó foijjonto gollot kiyólla goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andár óibo, ek din ói zaiboi fozor. Añárar hókkín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor.